Los puag nram los txog no thiab. Txog no pom hmoov cog lawm cov txiv duaj ntawm no ntau tiag tiag lawm. Tus hmoov no mas nquag tiag tiag lawm, tus no cog li 5 xyoo tom ntej no mas lawv cov txiv duaj no muag mas tau nyiaj ntau heev. Txiv duaj mas nej saib cov tim no rau puag pem no, no rau puag pem qab seb pem tiag, tib roob txiv duaj, txiv duaj kub nyuj, txiv liab vog, txiv liab vog. Yuav hla laj kab no tsom lawm tsob txiv duaj rau nej saib, txiv duaj kub nyuj liab ploog lawm. Txiv duaj kub nyuj liab ploog. Ntawm no rau pem, phem no rau puag pem lub maiv nres puag pem txiv duaj nkaus xwb. Tej no txiv duaj nkaus no, txi heev, txiv duaj tseem me txi heev, txi heev. Nej saib, no tim no txiv duaj li txiv duaj, tus no cog pob kws thiab cog txiv duaj no mas qhov na tsib rau xyoo tom ntej no xwb mas nws muag cov ceg txiv duaj no mas zaum noj. Txiv duaj mas thaum yuav txog peb caug mas ceg txiv duaj tau nqi heev na. Coj nyab laj tuaj saib kiag xwb mas nres hu nqi tes. Cov paj dawb vog yog dab tsi? Cov no na, cov no lawv cog thiab ua nyob. Ua cas ntau luaj no los? Dab tsi los cas lawv cog tawg paj dawb paug no zoo nkauj heev na. Nej saib zoo nkauj tiag tiag na. Yeej zoo nkauj heev os tab sis mas tsis paub tias yog paj dab tsi na. Ho tsis yog ciab qaub thiab. Ntawm no rau nrad los txiv duaj txiv duaj thiab xwb. Txiv duaj ntau kawg kiag. Tej no txiv duaj nkaus phem no, rau puag pem no, puag pem roob uas pom qhov tawm puag pem txiv duaj thiab. Cog dua ntais puag pem kev se. Ntawm no rau sab tid los txiv duaj xwb na. Nej saib, cog txiv duaj ntau tiag tiag. Sab tim no los pob kws thiab, hav pob kws. Pob kws zoo kawg kiag, lawv ob lub tsev yug qaib nyob no thiab. Ob lub tsev, ib lub nyob nram hav no nti zog, ib lub nyob no, ib lub pem no. Tim no tib thaj txiv duaj no thiab xwb, txiv duaj tsau nti rau puag pem, puag pem no, phem no puag pem txiv duaj txiv duaj xwb. Txiv duaj ntau tiag tiag li. Tus no mas cog lawv thaj txiv duaj no mas seev tiag tiag li. Qhov na 5 xyoo tom ntej no kom cov txiv duaj no laus laus mas muag lawv nyiaj heev. Muag txiv mas tseem tom qab me ntsis ntag, muag ceg ib xyoos mas ntshe muag ntau puas riam. Txiv duaj txi ncw tshaj thiab muag txiv duaj kub nyug. Tej no txiv duaj, txiv duaj kub nyug, ntxim qab kawg kiag na twb yuav siav. Tsob no txiv duaj dawb, phem no tsaus nti no rau pem txiv duaj li txiv duaj xwb lauj, phem no pem. Thaij li no rau nej saib na, nyob zoo na.